License. Chwng tabuk chengmani pala romlainai, ami request korbo. Tinini thwng kwrwngrok phai sokpaijak Aitorma Club, Hoku Twisani no belai thwng kwrwng. Sindhu, Gujarat, Maratha, Dravida, Utkal, Banga, Vindhya, Himachal, Yamuna, Ganga, उच्च शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे। जय हे, जय हे, जय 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 हे। Chini Monu Soilengtani Swsasito Jila Parishad ni member Sanjoy Das mohodoy, tei chini Dholai Zonal Development Committee ni Chairman Paritosh Debbarma mohodoy, tei oro je tini tournament ni sobhapoti jotono ani khani hamjakmung rohorwi thaisa thainwi kok sawi ani kok painai. Rotiranjan Debbarma Smriti Football Tournament Knockout abo khlaimani abo khub hamjakkha, chajakkha. Karon chwng thangnani, himnani, chini life, human life, student life, player life, aboni loge loge thwngmung abo dorkar tongo. Thwngmung dorkar tongmani aboni loge loge chini health, chini sastho kahamni bagwibo a thwngmung nango. E thwngmung emon thwngmung khlaikhe, rwngkhe, samung mungsa khainani nangya, thwngwino borokni poribar, family, borokni jibon japon khai mano. Aboni bagwi e thwngmung is very much important. Games and sports is very much important. Tei government bo, sorkar bo, jekono sorkar, central government, state government, ADC government, jekono government, ei je khela dula, games and sports, abo important ri tongo, ebong thwnglainani sujug subida ri tongo. Kintu kaisa chini kopal hamya hahaino ongmani je chini Longtrai Valley o kubun jaga hahai football field kaham kotor kwrwi. Tei Longtrai Valley o chini Dumasora no kisa thwnglainani jaga tongmani, abo bo chikon. E tabok je position, yang goal post ni begi, ball kick khaikhe ayang kaisa goal post o soknai. Obotwi field, oro bo chikon kho. Tai torrinani bo tai jaga kwrwi kha, space kwrwi kha. Aswk chini kopal hamya ongmani chwng poila sinino ei games and sports ni field rok chwng gurutto riya ba, ei field rok kotor khaiwi bo chwng khai manliya. Aboni bagwino tabuk chini je generation by generation. Mungo swkangwi thanglainai chini thinangno, chini sikla siklirokno chwng teibo sohojogita rwi thanai. Tei kaisa chini tinini je thwngnairokni thani obo referee-র কাছেও আমার অনুরোধ থাকবে, রেফারিও যাতে সুন্দরভাবে খেলাটা পরিচালনা করেন এবং tinini je o jaga volunteers tongnairok norokbo kaham khe nailaidi, chini dorsokrok je nai tongnairok norokbo haino je bwkhak thangdi, tai thwngnairokni thani obo ani onurodh tongnai, norok jitinani bagwi thwngdi, phiya kebono attack khlainani bagwi ya. আপনাদের কাছে যারা player, forest department বা ফরেস্টের তরফ থেকে এবং আইতরমার তরফ থেকে আপনাদের কাছে আমার অনুরোধ থাকবে, আজকের খেলাটা আপনারা জিতার জন্য খেলুন, কিন্তু কাউকে আঘাত করার জন্য খেলবেন না। Oboni bagwi pura match no obo hai khe thangthwng, je jitinani bagwi thwngdi, phiya kebono agat khlainani bagwi ya. Jit, jotono jitina bagwi thwngo, kintu khelao har jit tongo. Dolsa paikhai tei dolsa kechen mango, abo chironton sotto. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuksong tei thwngnairok nongthani ano onurudh, norok o khelano naithok khe mwchangri twlangthani. Tini je kwplai wngnai norokni sakabo hamari wngthwng, je kechen wngnairokni sanibo bwskangni salo norok teibo kwrak khe kaham khe thwngwi bachai phaimanani bagwi bwkha kaham bai bachathwng. Jotono no belai belai hambai, ani kok orono mwthak kha.